သခင်ကျေးဇူး လုံလောက်တဲ့ သခင်ရဲ့ ကျေးဇူးမေတ္တာတော် အစဉ်အမြဲ နှလုံးသွင်းကာ ချီးမွမ်း။ Yawqgar navluf jawrluf-eu gaq-euq aqyuif nyir maernmr cawqdeuq yawqghaq navluf-anr, Sanqpaq Yeqsur Kali tsawrmyanr uqmov nae nuisar of luf-ur laer dawqcawq puq ma. Iqnan keuvni yawmuiq jawrshar dov lafkhoer yawdaef bidaef keuv naeqlaf-euq Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq-anr khawf jaceuq ngae maeq-aer jircoer ni jav mir-a. Iqnan aqyuif nyir deuq maeqshi pyeuf dzeur yaf-euq, ngaq nae mawr dzeur yaf-euq, ngaq nae tanqpuq yaf-euq garkawv tiqkawv sarkir kaq naeq mawf mir-a. Sarkir maqkaq-eu khawf jalar-euq mir-a. Arnan yamq lafkhoer Miqyaer-euq jarlif dawqkawq deuq-anr khawf dzawgeuf paq-aer ghae laer, Miqyaer-euq dawqkawq deuq-eu khawf, yawqha-euq tsawrjeuq gharduq byov shaw paq-aer ghae laer, ghawqmya jeq yawqha nuima pi-eu mirnae khawf ngeur. Aerkhawf, Sanqpaq Miqyaer-aq yawmuiq-eu mae laer sarkir tiq hmq kaq mawf mir-a. Aqdui jan lafkhoer guiqlanq shar-eu deuq-anr Sanqpaq Miqyaer maqbyaerdzae ni cawba mae laer, bosav mae laer, yawbae dawq binoeq taq mawf mir-a. 2016 khof ghae ngae, Yanqgoq meuq-anr jav-eu Kalizaq armur tiq mur-anr Jarlif dzaw-eu tiq hmq janrler-euq ma lawq. Aqcawq tsawrjeuq maeqshi, ma-eu tsawrjeuq, Gaqyiq tsawrjeuq, Cir tsawrjeuq, tsawrjeuq tsawrca ghawqmya-euq maeqshi lawr. Ma-eu dawq-anr nae Jarlif maeq-eu jeq janr-euq ma lawq, aqkaq dawq-anr nae maqngeur. Jarlif maeq-eu oeq nan janr nae Jarlif maeq ma lawq. Heugawr Yaqgoq meuq-anr jav-eu Kalizaq armur tiq mur-anr, aqyawfmaf Kalizaq armur yawmyaq mae arlawq. Kalizaq armur lafkhoer-euq tsawrhaq taef-aer 80 ghaq dzaeqni jawrlar-euq mae arlawq. Smq nan oeq nan ghaq zalar duidui mir-a. Aqyawfmaf naeq-aer Miqyaer-euq dawqkawq ja sawr-euq garkawv khawf arlawq. Aerkhawf, garkawv khoerkawv sarkir kamq mawf-eu maqngeur. Ngaq-anr bae ha naeqlaf-awr nae, ngaq-anr bi yaf naeqlaf-euq khoerpyaq-euq garkawv sarkir kaq naeq mawf nya. Uqcif cifle nar, aqyawf pyaq naeq-aer dawqja ja-eu ma arlawq ngar. Uqcif cifle nar, aqyawf pyaq naeq-aer dawqja ja laer, aqyawf pyaq naeq-aer hawq dzaqtaf laer dawqja ja-eu ma arlawq. Aqyawf pyaq khawf dzeur yaf-euq arnan-anr yaq lafkhoer nar, luvshuir tav pawnae dovle-euq tsawrhaq mirnae pyurshuir maqjav. Aerkhawf, aqyawf luvshuir tav-anr jawr ngae, javghaq cawv dzaq-euq saqlaq tiq ghaq nga arlawq. Khaqdzer yaqghaq tser tsawrhaq pyeuf-eu nae, yaqmiq yaqghaq Gaqyiq tsawrhaq mae arlawq. Khoerpyaq ngaq-anr yawmuiq paq-aer ha naeqlaf-awr, yawmuiq paq-aer bi yuf naeqlaf-awr, yawmuiq paq-aer cawqcawq naeqlaf-eu mae arlawq. Uqcif paw yawpae naeq-aer dawqja ja ngae ngaq-anr aqjox-aer naeqlaf-eu nga laer ngeur nar, saqlaq-or laer aer-a. Aqyawf-euq miqyaq laer, khaqdzer yaqghaq arlawq. Aqyawf-euq miqyaq teu laer, ngar pyaq-eu yawfjir lafkhoer, bala tiqsiq-anr bae tsersae tsersae biflaf Aqda Miqyaer-or laer guiqlanq shar-eu jalar maeq laer aer-eu mae arlawq. Zaqnyiq ghaq jawr-eu mae. Zaqnyiq ghaq jawr nae-aer ardov ghaq nga taq ngar nar-aq, nymrdanq sarbawr nae-aer yawqha yawqha jawr-eu mae arlawq. Maqshaq ardov ghaq jir. Aqnyir ghaq nga taq laer ngeur nar, teu ngae keuvni sanqbof tserdar jawr-eu mae arlawq. Aqda ghaq ngaq-anr heulof-aer sarkir kaq mae arlawq. Ngaq miqyaq teu ngar pyaq-eu yawfjir lafkhoer bala tiqsiq-anr tsersae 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 bi zalar laf laer, bi anrlar laf laer, Aqda Miqyaer-anr guiqlanq shar-eu teu, smr khof sarbyan-anr nae hawr-eu Aqda Miqyaer guiqlanq biflaf-euq mae laer sarkir kaq mae arlawq. Aqda Miqyaer-or laer ngar pyaq yawfjir-anr bae bala tiqsiq-anr tsersae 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 ma-eu nar ghoeq ngoeq laer aer nga arlawq. Bi anrlar laf laer, bi zalar laf laer, bi mr za laf laer guiqlanq shar-eu khoer, smr khof byanlar nae Miqyaer-anr guiqlanq shar-euq-aq, smr khof guiqlanq shar byan ngae-aq, Aqda Miqyaer aqyawf pyaq-anr bala tiqsiq-anr tsersae taef-aer maqngeur, bala tiqsiq-anr 12 sae 12 sae biflaf-euq mae laer aer mae arlawq. Arlawq, Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq duidui ma laer aernaeq ma nga arlawq. Iqnan khawf jaceuq paq-aer mya arlawq. Miqyaer yawmuiq-eu garkawv arlawq. Teumirnae gaq-euq nyir deuq-anr jir ngaq-anr ghaq bif mawf mya. Aqda Miqyaer teughaq aqduimaf ghaq ghoeduq ghaq sharduq-aq, teu tiq ghaq ngeur maqjawr-eu mirnae, aqduimaf aqyawf-anr guiqlanq shar kar-eu laer, iqnan shar, nishawq shar, sharpaeq shar, paeqyar shar laer shar-awr nae, arnan-anr yamq myanrlar ngaejawr aqduimaf ghaq baqlar-eu mae arlawq. Ngaq-anr nae daq-anr nae ghaq baqlar-eu mae, tsawrhaq yaq ghaq baqlar nya-eu mae. Aerkhawf ghaq maqbaq ni guiqlanq shar arnan-anr yamq tsaqlar ngaejawr-aq, Sanqpaq Miqyaer aqdui nae shar-euq myav miqtser guiqlanq biflaf nga laer mawrlar nya arlawq. Khoernar, aqyawf pyaq gar mr-eu aqjeq mr nga laer ngeur nar arlawq, lofshuir taf-anr jawr ngae jav ghaq cawv cawv-euq saqlaq mirnae lafnyir oedov jir aqyawf teu mq ngar maqmr nya. Yaqmiqzaq ghaq, nga tof ngar nar Kalizaq mr bae mrcaw-eu mae arlawq. Khoernar, khaqdzerzaq ghaq jawrnan tiqjawr-anr bae smq nan maqngeur nar gar maqmr-a. Jawrnan tiqjawr-anr smq nan maqngeur nar gar maqmr mirnae, bala tiqsiq nar oeq jawr maqngeur-a laq? Ngeur mae arlawq. Tiqjawr-anr smq nan maqngeur nar gar maqmr mirnae, bala tiqsiq-anr 12 nan maqngeur nar gar maqmr-a arlawq. Bala tiqsiq-anr 12 nan, 12 nan gar mr-eu taef-anr, aqyawf pyaq guiqlanq shar-eu smr khof guiqlanq shar byan ngae, bala tiqsiq-anr 12 sae, 12 sae Aqda Miqyaer guiqlanq biflaf-euq mae laer, Miqyaer guiqlanq jaceuq-eu khoer ngaq maeqshi sarkir kaq naeqlaf mae arlawq. Khaqdzerzaq ghaq de, yaqmiqzaq ghaq maqjawr gar khaqdzerzaq ghaq ngaq-anr sarkir kaq naeqlaf-euq mae. Khoernar, Miqyaer guiqlanq jaceuq-eu nae aqyawf pyaq-euq yawfjir-anr guiqlanq par sharnaeq ma arlawq. Jarlif jawr-eu khoerpov janr jir nar, guiqlanq sharnaeq nar nar, tiqgar shar tiqgar guiqlanq dawqmaeq lafkhoer can-awr, ngar jir tavciq laer meuq-anr ghofle ma arlawq. Khoernar, nyiq khof par kai-awr nae, 2018-anr yaqgoq meuq-anr par le ngae aqyawf kanr par yafler-euq ma nga arlawq. Aqyawf kanr par yafler-awr nae, 2016 ngae nan, 2016 ngae khof, Jarlif jawr ngae, Jarlif maeqler-eu teu janr ngae, aqyawf khaqdzerzaq ngaq-anr bae sarkir kaq naeqlaf-euq khoer, ngaq-anr maqngaer ler-a arlawq. Miqyaer-aq yawdzanr nya nga laer, sarjax zif lafkhoer nuima maqcawv ni guiqlanq shar-eu tsawrhaq-anr Sanqpaq Miqyaer-aq guiqlanq bif nga laer hawmawr-euq mirnae, ghaq ya duidui nya arlawq. Khoernar, ngar aqyawf pyaq-anr par narhaq le. Saqlaq-or laer, jav ghaq cawv saqlaq mirnae saqlaq mae arlawq. Saqlaq-or laer, Sanqpaq Miqyaer cuif nuikhof-aq, saqlaq paeq-anr guiqlanq par bifdzaeq naeqlaf-euq maqngeur-a lor laer narhaq-euq ma arlawq. Khoerngae povjawr-aq, bifdzaeq naeqlaf mae saqlaq-or laer-a. Nyiq khof kar-ir taef-a de. Cuif nuikhof-aq, bala tiqsiq-anr 15 sae, 15 sae Sanqpaq Miqyaer biflaf-euq mae laer aer mae arlawq. Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Gaq-euq nyir deuq-or, uqshoe ngaq nae aer ghae-euq teu pyaq lof-aer, aqdui guiqlanq shar-eu khawf ghaq maqbaq ni, nuima maqcawv ni, Sanqpaq Miqyaer-anr guiqlanq shar kar-euq. Guiqlanq shar ngaejawr-aq, aqdui nae noeqtaq-euq taf-aer dzaeq-eu guiqlanq deuq, maeqhu maeqnan maqsiq nya khawf, Sanqpaq Miqyaer-aq aqdui nae aertaq-euq, aqdui nae ngaeqtaq-euq, aqdui nae aqyawf-anr cafgaq taq-euq, aqyawf-anr shartaq-euq deuq-anr maqngaer nga laer mawrlar nya arlawq. Teumirnae, ngaq-anr nae daq-awr nae aqyuif nyir deuq ghaq navluf khawf, Sanqpaq Miqyaer-anr guiqlanq shar kar-eu, Sanqpaq Miqyaer-anr ghaq ghoe kar-eu, aqdui loq-eu jeq, aqdui pyeuf-eu jeq, aqdui ghaq baq-eu jeq, aqyawf-anr cafgaq jawrgaq kar-eu. Maeqhu maeqnan maqaer nya nae maqngeur nar-aq, Sanqpaq Miqyaer aqdui-anr, aqdui nae shar-euq navmaqtser, aqdui nae noeqtaq-euq myavmaqtser, Sanqpaq Miqyaer guiqlanq biflaf taef-a. Sarkir kaq-eu hmq yagaq ghae-euq lof-aer, yawqghaq navluf gharduq Sanqpaq Miqyaer guiqlanq bifluf laer heugar arsaq saq ma. Yawqghaq navluf nuisar of luf. Aqmeq.